Shalom. Parlado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasatot tu sedih ruas do tamu. Suang songoni ruas nui huria. Nama minggu secara live streaming. Selamat datang, selamat beribadah ma dihita salutna. Tapuji batuata sian bukende nomor 27. Mulai sian ayat sada 1 ayat 3. Mar hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang ahana deng ganjala manang ahana ni luluan ni Jehovah sian ho. Imana mangulaon sambing dohot holong ni roha di habasaon. Jala merpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. Ale Tuhan debata pergugo nasohatu dosan. Sailehon jala patubu madihami haporseaon nasitong. Tambai mahaporseaon nami ganupari asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha nasomar pangatsi. Asa holong roha nami diho doho didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimun na mangulu.
asa marlas ni roha hami mambahen lomo ni rohami, say oloy may pangadion nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marendetias yan kuende nomor 564 ayat 1 ayat 2. Tangihon namu mapatik ni debata ima siasada Timotius tolu ayat 10 tolu songonon ma didok. Aya dokture parhobason nasida naik situtuma nasida jalan marhiras di roha godang marhaporseaon di Kristus Yesus ido saatna atong rak magidogo ko mahita lao mangulahon patiknay. Ale Tuhan debata saya pergugui mami mangulan hombar ko patikmi. Amin. Tapuji Tuhan tas yang bukan nomor 164 ayat 2. Tatopo timado sata tuadopani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan parasi roha naso murung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nada ngolon rotu juloni habangsa habadion mi. Manopot jala mangangkuk kondosa nami. Macai jojot warsai hami homar hite-hite pikiran dohot hata dohot pambayanan nami narwai. Dan kolongi hami hosian nasa roha nami. Dohot nasa hati-hati nami. Dohot nasa tondi nami. Dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami. Dang doson diri nami hubet kami. Dibaheni tamadori masanmu jalau uhumanmu hami tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami noang tu asini roham na godangi. Mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami salhutna. Sayurupi mahami paubaon rohanami. Alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si panguluhami dohot alani guarmu na badiai. Ale Tuhan saya si maroham dihami halak nadangulon. Amin.
tabigi mahata baga-baga taringot tuha sesandi dosa. Adong do dihita situani malim na songoni, nahundul di siamoni habangsa ni hatongamon di banua ginjang, di bahani tarbahani bana do panguluhon ro di ujung na akana sandok ro to debata marhite-hite ibana, na mangulu do ibana toktong asa ditangiakon na sida, hasangapan ma di debata na di ginjang. Amin. Cor ina gracia.
Tapuji tu atas yang bukan de nomor 468 ayat sada. Tabigi ma hata di debata turpuk nyari mingkon ima natar surat sian buku 2 Kronika Sia membuka ayat sada 1 ayat 8 tajahama namar sikat sorin hamebebat ni raja buru-buru siat Saba ia raja buru-buru siat Saba duk dibagi berita di si Salomo Roma nasida tu Jerusalem naing masih ujian do si Salomo marundang-undang mardongan parangan mat setongam tole unto akan nama ngusung nahushus meragam-ragam dohot sere mat segudang dohot mata intan jadi duksa nasida tu julu ni si Salomo di pabua-bua matu ibana salhut dari bagasan rohanai jadi dong di daraja buru-buru sia sabai habis taran si Salomo dot bagas napi naulinai Laos didok mandok rajai sitong do HP baritai na UBG di luatu taringot tu aturan minahenmi dohot taringot tu habis taranmu martua mahalak parhaladom martua madohot akan naposom akan natoktong marhalado di hadapanmu pabege-bege habis taranmu ido sahatna martua doakan atumangihon hatani jebata jalano peopsa amin tapuji tu atas yang buku ende nomor 232 ayat 1
Dakon maha porsiotai sunguna hinatin dakon idongata sa porsiaon di sandok portilion rap mahi tamandok au porsia di debata Jehovah ido apa parguguna suatu dosan na tumo palangi dohotan au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sesedai imana teriburi si Maria naga bagabiasa toni perbadia andorang suabubuan Ido tuhata na tumana bernit di pangumon silatus na mate terpala ibanani au persilang na tua tu banoto dudung ditanom na mulak mamul dari potoluhon na manai tu surgo halu nur siamon debata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani isimai bana pe mamulak sugu tetanon mangumilak na mangul dohon na mate au porsia di tonde perbadia Jalado sadauria nabadia Pria topannya la Kristen akan nabadia Do desani dosa Do dia tena mando Mulak mangulu dosa gudagin halak mau mate Do dia mulon dosa sudah Amin. Kor ama Joshua diuduti kor lansia
Korlansia.
Tabigi matik-tik di uriatta de migutta sadarion. Shalom. Horas madihita saluhukna. Diamu amanami nanami hita na pungudison so na patakas parta di minggutta sadarion lausongoni manang dihamu amang inang ruas ni huriatta do simpatisan namar minggu melalui live streaming. Ujahami ma piga-piga warta sian joloon boy mata bereng amang inang nadong slide di jolonate. Naparjolo minggutta sadarion 5 September 2023. Guarne minggutta minggu pasapuluh toluhon dung Trinitatis. Ia topik ni minggutta ima mangurubi sian nasa haholongon melayani dengan kasih. Warta naparjolo 2.1 sermon parhalado. Sermon parhalado pada hari Selasa tanggal 5 September 2020 masuk pukul 17.00 WIB. Namangihut 2.2 sermon wek. Sermon wek untuk hari Rabu tanggal 6 September 2020 masuk pukul 19.00 WIB. Wek 2 dibagas keluarga ni amang ina 70 inang boru panggabean. Alamat Jalan Lurah nomor 245 Cimahi. Wek 4 dibagas keluarga M Simanukalit inang E boru Sinaga. Alamat Kampung Babakan Kidul, Gang Pelita Bakti, nomor 12, RT 03, RW 14. Di Wek 6, dibagas ni keluarga inang Nyonya Togatorop, inang Borusiahan. Alamat Gang AA Marta, RT 04, RW 01, nomor 39, di depan pom bensin Caringin Padalarang. Di Wek 8 dibagas ni keluarga ni amang Atu Hasibuan inang Boru Silitonga. Alamat Komplek Dimensi Hanjuang, Jalan Angsana 3 nomor 39. Sermon untuk di hari Kamis tanggal 7 September 2020 masuk pukul 19.00 WIB. Di Wek Sada dibagas ni keluarga amang KEH Gultom inang Boru Manulang. Alamat di Komplek Brigip. Di Wek Tolu dibagas ni keluarga ni amang Tambunan inang Boru Lumbapea atau ito neti Boru Tambunan. Alamat di Jalan Kebun Kelapa. Di Wek 5 dibagas ni keluarga ni amang S Sitanggang inang Boru Simajuntak. Alamat Komplek Gardenia, Jalan Kolmas, Cimahi. Di Wek Pitu dibagas keluarga ni amang Situa MTH Sirait inang Boru Damanik. Alamat Komplek Bukit Permata, Blok C7, nomor 4, Cilame. Di Wek 9 dibagas ni keluarga ni amang RM Gultom inang Boru Manulang. Alamat Komplek Puri Cipageran Indah 2, Blok A5, Strip 6. Untuk selanjutnya 3.2 persembahan minggu pertama. Terhitung mulai hari ini Minggu 3 September 2023, pada setiap minggu pertama gereja kita akan mengumpulkan dana untuk operasional Huria melalui khusus. Amplop tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disiapkan. Amplop telah disediakan oleh Huria.
Namangihut 5.1 acara penghiburan Manang Mangapuli. Pada hari ini Minggu 3 September 2023, setelah ibadah siang, gereja kita akan mengadakan acara penghiburan ataupun mangapuli kepada keluarga TM Siagian Inang Boru Manurung yang beralamat di Gang Tauladan Gatot Subroto, Cimahi, masuk WEK 2. Namangihut 5.2 Pesta Gotilon tahun 2023. Pada hari Minggu 29 Oktober 2020, gereja kita merencanakan akan melaksanakan Pesta Gotilon tahun 2023. Adapun target yang akan dicapai adalah sebesar 250 juta rupiah untuk memenuhi keperluan, yaitu Natal umum dan Natal kategorial, bingkisan Natal untuk warga sekitar, dan keperluan huria yang lainnya. Sumber pemasukan Naparjolo tok ripe 750 ribu ma per kakak. Molo dihitung sudah diinkludkan boleh dapat target 175 juta. Sakti-sakti ditargetkan 27 juta. Tortor kategorial 6 kategorial ditargetkan 15 juta rupiah. Lelang lagu ditargetkan sebesar 10 juta rupiah. Dar Manang Namargota ditargetkan 15 juta rupiah. Total keseluruhan 242 juta rupiah. Anon duksidung hujahami wartaon hupasat tami manon tu parartauta laho mabain panarongion taringot tulauta Pesta Gotilon diari Namangihut. Namangihut musek 5.3 sumbangan. Gereja kita menerima sumbangan material semen untuk pembangunan dari satu keluarga El Pardede Inang Boru Nenggolan WEK 6 sebanyak 30 sak semen Padang. Napaduahon pendeta dan parhalados sebanyak 100 sak semen Padang. Napatuluhon Inang Nyonya Situasi Matupang Boru Tambunan WEK 6 sebanyak 37 sak semen SGC. Namangihut Opung Tiar Purba Boru Silitonga WEK 8 80 sak diwangkan 5 juta rupiah semen Padang. Dan mohon tatangyak koma nasida asa tumibu malum parsahiton ni amang oputiar doli. Songonima nama sa tikting di tonga-tonga ni Uriata horas madita salutna butima pinasa matu pararton nami. Mulai ate di situata amang situa erep cirait nau parsang api kami amanami soksoni nanami do tita na punguriso soni nang padita nami na dua soni nang dong aku para lado mulai ate upasata mi tuamu jari minggu na bediaon buhi tapa Jepang buhi mangududi manapor-napori hapor siota songon naung di arbison si jahatik ting nakin nang adok panorangion taringot tu Pesta Gotilon na naik pamasauta di bulan 10 tanggal 20 Oktober 2023
tolu nanang ron. Amanami do inanami takas do taboto di rapat pleno Huria tahun 2022 ditetapkan do anggaran do prograpta. Ditetapkan do di si jala tato lobi secara hita namar Huria. Semua kategori akan melaksanakan di tahun 2020 tulun Natal masing-masing. Molo tapi kiri do kebiasaan nih hagai pita ngaumumi selalu menganggarkan yang belum ada dananya. Jala ditetapkan do di si dia pleno Huriai ikomar pesta gotilok kita. Nunga hubul hami be pesta gotilota ima di tanggal 20 sia bulan 10 nanang ro. Takas do taboto bahwa tadinya HKBP desentralisasi mulai ada mah di opui ya deh RBB boy sentralisasi ita sonari jala mardalat do denggan. Ada dua beban di ita, di Uriatta, marsada-sada di Tikio. Tapi kiri tersentralisasi, huhuk do ita, memikiri gedok tanah di Jolon. Sehingga rupani, boy terlupa hon, bah hurang do pemasukan tu kasuria. Ala dia do patta do bangunata, mau lata pereng, mau lihatnya mari Tuhan. Ngahira rampung. Mungkin di bulanon mulubui marsakap do ita sama masuk padita uluatta tubagasna napta poram di Huriaon. Jadi dung mandalan amang do tamuna sentralisasyon boy do honota jalau sendiri nari tanggal 20 pitui boy do honota ima saldo titik nadir na paling kecil 2,5 nama teh 2.500.000 nama. Jadi mulu taleos honor risitopan mungkin hurang. Urut tusima masih usipak kami sesama para lalu. Ade. Waru bainot tahun. Jala paditata bediso sangat malio pikiran do. Mungkin anon boy di patolas melalui jamita teh naro raja saseba. Begitu indahnya pelayan-pelayan gereja itu ade. Jadi mulu kami AKBP kita majo baju bos sampai tunamate namanya ke. Kalau yang Raja Salomo indah sekali itu. Raja perempuan itu melihat indah sekali pelayan-pelayan Raja Salomo. Jadi yang dohono namang timbul ma pakataion memang sangat bergumul kami manut Tuhan. Alana masing-masing kita berbeda-beda do pasu-pasu nak tajalo. Alai konarong do so kami naung di Bajolo hamuna MPA manak para tau di Uriaon postur tubuh anggaran yang harus kita targetkan. Sehingga muncul manakin 750.000 per kakak. Torok ni kakatan waeng kurang lebih 410 kan. Molo maleo do 450 kakak. Tama maksa kami amang do inangate. Boy do lobi. Siat 750. Jala boy do hurang. Jala konsianasi ni roa do ita mangaleo ni. Songo judul 5 minggu tadi bagasan sadarion. Unang ma songo napinaksa. Dari kita untuk kita. Sepakat mah 750.000 mah per kakak. Mulut hitung 300, 450, targetnya 250 juta. Nah termasuk di sini secara kategori, kalau 6 kategori, dot bingkisan tu tetangga sebelah, tali kasih, anak ini doko situata, jala tertulis sekitar bersih, harus kita dapat 250 juta.
Jadi molo tupe kami nakin perkaka terus target sati-sati 20 pitu do akan asing. Itu sebagai postur pendapatan anggaran. Alai boy do hono molo sude do hita boy satahi naro aku pe tak pula dong kalilang-lilang nasingi. Boy do mata anggaran na pitu 50 molo marsitutu hita tercapai deh amang do ina. Ini nauro kami nakin marmacam do pasu-pasu nata jalo dak sarupa hita ganu. Berbeda-beda do. Alai akan nau ngadongi bamulubui song kami par tahun. Nak penang itu tuop itu 150.000 per kakak, babui do ra 2 kali lipat. Ate mang naik konopon 1 juta bisa aja. Karena dari kita, bolo tercapai do amang do inang sipi itu 150 nak tatot tuhon, nang ditotuon ni paralado melalui ketok palu ni padita resort. Harapan kami pasti tercapai 250 juta. Jadi adong be di tadang naso marayahon Natal hatu tubuh ni tuata Yesus di tahun 2020. Ima harapan nami. Jadi mulut tabereng do saldut tai belum menurut tahu menurut tabayan pesta kotilonon song 5. Mungkin anak-anak kita nggak bisa Natal, ya, karena sumber dananya nggak ada. Jalan mulai mah di paditata deh, mulai menyikapi tak pola, singkat do, masalah sentralisasi. Molo 2 paditata nuang di son, ngai top pos dia, jalata setor doi, terus tiap minggu tu pusat. Nah, berarti 2 mah ditanggung paditata 2 zon melayani dimanapun mereka berada. Mularong rencana tamat jalo tulu pedita museson untuk pelayan, ikut tulu mah musesu sudiota pedita dimanapun berada martugas. Jauhdona baina mana ka pedita tanah seluruh di HGB dunia. Disubsidi pedita tanah 2 ro naik pedita di daerah terpencil. Asa boy sude dengan pelayanan ini, nah di huta-huta langsung kita di kota tercinta, di kota Cimahi. Jadi mau lihat tema, jadi saya lihat bah, kami para ladu, gogo martangiang, asai pasu-pasu hita, ay beda tipis do pedita do jitua, amang do inangate, mulau medokon beda tipis do. Memang ngadi pat orang dong aku situ radi diwek. Mungkin lebih bagas do rasiapan orang yon. Nah hupat orang on. Kolano tu dak saya sude do ngata ro tu parsermonan. Ido kehadiran nami par tahun di son. Tolu hai par tahun. Marserak mahami di bai peditata. Saya ada pagi nasugut. Ariano sada. Saya ada manosore. Asa sude boy tolhas tok ribion na 100 na 750.000 per kakao jala ikodonon nami do mulubuy nian adorak sohari hanai mbuy masunari amang do inang tacicil boy ma ditaruhot tuson boy langsung tu situana atau ada bendahara wekan nama nolong alana dong situ apa lawan nama mertagi door to door alana mulut hitung 3 bulan naik mah naruh aku nean arong do sebagian dong amat dok boy cicil tu Desember alai ugudang amat dok mulu Desember tu gotilon tahun na lewat damai tak namang gotilo ite sibat na padang binoto idangi gotilot sonari maksud tapi kiri makanya hasil gotilon tanggal 20 sion tabuam mah taleam mah dak polenat tari pare itu tahun naik baru manang tu tahun perhuriaun naik baru cukup mah tu tanggal 20 sion radida mah hamuna amang kita sudah manupaki untuk kita aido misi ni HKBP jala tu putabe si Abraham pasu-pasu ho asa gabe pasu-pasu ho jadi kita be
dakola diri tanah tapi kiri, buama kebersamaan di tahun 2020 bangga do kita sebagai umat, holak kita do penuang namanya mai di bumi persadaon, nama baen, kesejahteraan ni pangula, nagok tiki, anggo garijan asing mungkin danggope. Bangga do kita isi ama, iko bangga do kita isi inangate, asa sude ris pelayani, boy tonan itu Yesus, asa sude gok berita nauli dilihat portibion. Jadi saya linai ronon nami, taleo maro hatta, amang do inang, nauk tatutut tanggal 20 sia, kita marpesta gotilom ma, terus setiap minggu omma songon bentuk amplopna, tidak jauh beda dengan amplop desa. Omai siota minggu pertama, tangarok pola memaksa ate. Salas ni roa mahita mga leon. Setiap minggu pertama, setiap bulan, di setiap kebaktian. Ima songon panorangion, sian hami, parar tahun. Jala memak sahalion, di dokon uluat tado, laos sami do panitia. MPA na didongani dong aku situa. Dak pola ta bentuk panitia khusus Gotilon di tahun 2020. Pos marwamuna tangiang do si ulaon otta satongani tangiang doinna ulaon. So kami para lado do pedita manangnya kesude ruas. Asa ikut ate partisipasi. Dak pola songon na pinaksa. Sian nanyo jarni roharo. Songon hata ni Galatia ono maya dua ite. Bertolong-tolongan lah, masih rupan mahita. Idu dalatta maulahon pati ni debata. Mau liate ma dituatta, mau liate manang dita. Horas. Tapuji tuatta sian bukende nomor 720 mulai sada do tudutna hut beta papungu pelian sada a dot sada b. Namaste.
Nameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramoti akate atemuna dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Atani debata dihita di minggu tasadarion imana tersurat di 2 Korin 8 ayat 1 ayat 7. 2 Korin 8 ayat 1 ayat 7. Songoni manang diamuak kamanami nanami nama dohoti parminggonon di bagas munabe do mamu majahatani dewata sian 2 Korin 8 ayat 1 ayat 7. Tajama meresponsoria alai upabotohon nami matuhamu kadongan asini rohani dewata nani lehon nai tuak kahuria nadi Makedonia. Wa tidak kodo naung dilehon nasida nasa natar patupasa lobi tahes yang guguna jalasian lomonado. Jala gumodang sian nahuirim hami tung dirina do dilehon nasida parjolo tutuhani dungi tuhami mangihutton lomoni rohani dewata. Alai songon hasurungan muna di nasaluhut di haporseaon di hata di parbinotoan di nasa haringgason di pakkaholongi muna di hami naing songoni mahasurungan muna nang diulaon asini rohaon ima yanggo sahakna dihamuak kamanami dohot inanami na hinaolongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus molo tapay hutihut di pamukkaon ni huria na barjoloi jala taboto do akabarita taringot tu huria ditikki gereja mula-mula sasitong na pala adong sian horong ni si huto Jesus naung targoar halak sian horong niak kana sangap sian horong niak kana mora sianak kapar pangkat dangadong sian horong ni natagoari nak kiningani parsidohot dopela ho mangihutton Tuhan Yesus alai gumudang do kana porseai sian horong ni akka napogos naso mardiha-diha jala na di bagasan hasusahan dope tole hasusahan di parniahapan di pardagingon dihilala si uto Yesus itu pihak kasusahan dia ka panosak ni nagogo na di tanoon penguasa Romawi songoni nangaka siboto surat dot halak Yahudi sai di gogorasida do lahu pai topon barita naulia saunang tersebar asaunang lamrarat ima nama saditiki hataridaan ni huria na barjoloi jala huria nama muka di hati hai dang apa larong dope huria na tungbulon situtu targoar hira holan Korintus do diinganan ni
na ribur dohot huria na di Rom. Hirat taro holanido rupani. Huria Korintus ala daerah pelabuhan dohot perniagaan gabe songon na ribur otik. Songoni nang hutarom ala disido maringanan pamaretta gabe ribur idaut tarupani. Alai di hati hai gabe boido taboto pabuana tarjoudo akka na porseai laho parsidoho dia kaulaon na denggan manupahi hararara di barita nauli di badan baru asatung tabba nangak katorok niak kana mangihutto Tuhan Yesus di tiki di bagasan nima di pangido turpukon tu hita asa boy nian parsidoho nang hita laho manupah yak kaulaon ni huria di tonga-tonga ni perdalanan ni huriat talaho patupaho nak kapanupahion di huria ima na pinatuduhon ni Apostol Paulus di bagasa turpukta sadarion akamang dotamo kainang taida do pabuana di jauh turpukok kita laho patuduhon hadirion yak kana porseai doho di tonga-tonga ni ulaon pakkobasion ni huria kadia mai na barjolo naing takas dohi talaho pabotohon ia aka na porsea doho do manupahi jala parsidohot di tonga-tonga ni akkaulau ni huru asalam rarat barita nauli di tonga-tonga ni huriatta di bagasan tikina parpurion jala huriatta KBP di sarihot doi marite-hite sian naung tinotopon ni huriatta HKBP ima sentralisasi HKBP di sentralisasi yak kamang dot tamo kainang di hirim huriat taroasa boy nian sude huria pasahaton ganup sian akka peleanna 55% di sudi akka pakkobasion ni huria asaboe Jepang songon nani do ni doho tujuan ni sentralisasi manupahi pakkobasion ni huriai marhite sian penetapan ni kantor pusat HKBP. Jadi huriat HKBP secara hatopan nama menetapkan kebijakan-kebijakan dohot akka sipatu paon di tonga-tonga ni huri HKBP laho patulus sonak kaulaon naringga di tonga-tonga ni huriatta. Jalan nga di patupai di tahun 2023 marhite pencanangan program sentralisasi HKBP. Ngatai dabe akka nauli naringgan naung mulai jala mamuka masa rupani di tonga-tonga ni distrik taon ngarong na mertabat-tabak ka parhubas songon nang jujut tabigi ahado tujuan ni sentralisasyon nak kamang datamo kainang ima asahira dos ni anak ka na pinatupan ni HKBP tu sudi parhubas na dohot pangulana sarupa nama baladjo nanirabo ni padita na di HKBP manang di dia pe molo di huta dos dohot di kota besar ima naginuaranna equality kesamaan asadus nian sude akka perhubas di huriat HKBP
na mangihut asadong keadilan. Bau nangatong holat di kota sumurung akana nidapot na sida alay akana dihuta hurang perhatian. Baru ikon makilala do nasaripe hita HKBP unang ia huria sasada oloro sapelima dohot onom paditana isarani Badung Barat 5 di Sipadita di hita 2 sisinga mangaraja tolu sada do garejana HP di hitaan arong do 12 garejana sada resokna sada paditana. Jadi ngawlo madate padite yatong madalani huryaw sude. Jadi kudus nama dia karina nengro molo 10 sada garejana 10 sada nak paditana. Beidot tong asatung takas sapak kilalado sudi HKBP manang di dia pe maringan jala saripe huriatta distrik tope ngadi hilala hinaringgan ni sentralisasi jalan nangetan non lam turemai ngadi tongos tu huriatta 10 sada akacalo padita na ditempatkan di huta manang di kabupaten di Jawa Barat Jawa Tengah do DIY na suarong do PHKBP gari di Cikalong ngadi pabor hak tu sih laho mamikiringanan nama di Cikalong do di Garut di Ciamis Wonosobo satu daerah Jawa Timuran Kudus jalanunga di ojak kon huriatta 2 mamukka parmingguoni naunggabe gok huria ima HKBP Sragen alarong di si gereja habis ruasna habis ayo lo HP gereja habis ruasna narakro tonga Roma padita no di garis ma gerejaon ke gereja karismatik matongon molo karismatik kan gereja ni padita du gerejana punana rui atas nama ni mana do gereja HKBP do na subuh songoniat tong datu ngarong atas nama kon nak petatur tano do tapajong-jong di sana atas nama ni HKBP Rusudeon. Alaya larong gereja habis ruasna dituhor HKBP Sragen ma gerejaon. Doh merek nga alay digat 3 HKBP. Tarsokuni manuangin na di Sragen ni. Nga diojak ko ni manang 3 bulan nok salpu gabi hurian agok. Pagaran ni HKBP Resort Solo. Do tak hurian asing do pe naswadong padita di si asang giat di babungu-bungu kahalak kita na porsea tu Yesus jalabuin yang mamukka pamuzio do parminggu do pasangapon guarni dewata ima pakorhon ni sentralisasion holanon ba memang akahita gereja-gereja dari kota ikorradedo laho manupaki ulaonon molodang bodo berjalan di tempat molodang ukap rohani akahuria nabalga huria na di kota laho manupaki ulaunon olodo jalan di tempat alai molo sude rap hita laho mangulupon ulaoni boido hehe HKBP laho patupahon akkanauli na ringgan laho patupahon huriai gari Makedonia huria na mek do alai balgatu pak ngatu Jerusalem laho patupahon pakkobasio di tonga-tonga ni huria asalam mangerbang di tonga-tonga ni huriatta kamang do tamo kainang dipangido do siak kita sumurung niakka pakkobasio di tonga-tonga ni huria supaya setiap orang terpanggil terjauh parsidohot lahu makkobasi huria asang giat saut songon nasinakapan ni huria ima huria na bermisi na berpelayanan dan berempati. Patuduhon huria nama kubasi di tonga-tonga ni pajowona dada holan laho papunguho kurema mujido pasangapon guarni debata. Alai do laho bermisi laho gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni ngoluna do di perdalanan ni ngoluna di Sadok Portibion. Sehingga memang gereja tidak lagi hanya berkutat pada kepentingan dirinya sendiri dan kepentingan gerejanya sendiri, tetapi sudah harus bisa keluar untuk memberikan faedah
pakorhon di tonga-tonga ni nguluna di Portibion. Atong songon Makedonia nok pasahaton pakorhon na saat tu Jerusalem molo huriat dah KBP Cimahi Jalan Lurong ngabo hulaning. Ngabo itu tu tarida sebagai gereja yang bermisi. Laho patu pahonak kanauli na ding gadak golak tu diri na bialay ngado tu sadok Portibion. Doh tuak kana humaliang na. Atong berek kamu maju anggaran ni huria KBP Cimahi Jalan Lurong. Sadia mai talehon tu pakta tu RT RW doh tak kana lingkungan sekitaron. Tu ulaon para sini rohaon. Manang gumurang do itu hita sendiri. Laho pasikopon ngolutta doh huriatta sehingga gereja kita masih berkutat pada kepentingan dirinya sendiri. Belum mampu bermisi keluar untuk menunjukkan bahwa kita sudah gereja yang berguna, berfaedah bagi gereja, bagi dunia, dan bagi masyarakat sekitar. Ika berefleksi dot evaluasi doi dihita ala huria Makedonia sebagai gereja kecil mampu menunjukkan kemampuannya untuk manupaki huria na di Jerusalem asalam mangerbang pakobasion ni huriai. Batu pakta tu RT di sol 50.000 masa bulan. Bulan 12 Leonotta mau 8 juta. Tada nilas nirohatta tu RT 01 RW 17. Akan asing parwahok kita mak. Menjadi sebuah refleksi apakah kita sudah menjadi gereja yang diberkati untuk menjadi berkat kepada orang lain. Manang holadi tarope, jalahi tarope narikot di tonga-tonga ni pakubasion ni huriai. Nang pemadok dang rikot manang dang nasorikot pakubasion di tonga-tonga ni huriata. Rikot do. Jala nang paturuhonot ta memerite pajowota di pesta gotilo di tahun 2023 di bulan 10. Nanaing patupot tanon 120 juta mai itu kebutuhan ni natal ni regional kategorial dotak katulau para sini rohaon dungi 50 juta memanggati non kelati nofauna teh alanunga termasuk kon saur matua nggak termasuk saur matua sasitonga urok do tu paralado pohon natal teh pengabu radigati bah songon na tong sarimatua majoi ala ngatong rupani batu yang ngagurang naung si parehat tadi gari jaton paliliku ita nama saiso nangadong mangula manang ngaha manang nadia rupani menggati hira mobiler HP gurang ngai si parehat di yakari naneng ro gari menggati kacau ngasang pinikiran tegati makacau bah ala bongkaron na marirabu girung sekolah minggu tanya kok kamu manggia tulus jalan lunas nama utang tatu RW RT 17 lau mabongkar jabuan ala marutang dohi tamadok dales yani idot to ikosanido akses dalan ni RT 01 ditandatangani doi nama sahai di adupan ni lurah Karang Mekar asa dales yani ngaridok nasi adiga pe hira dinggad dalan nami siani sabar majo ibu segera pe urela sok kami nganin na hitar padele rabu saut namai tagati makacat tahun ni anu nang pola ditutup barite cet tabai maka kaca na marga bari Yesus lahir berkhotbah di bukit Yesus memberi makan 5.000 orang Yesus tersalib sama Yesus tersalib belga satu sudi Yesus datang kedua kali imat tong sono parujung alai ba akapadita naneng Roma pas otoni ala na gudang ngai do pihak kasih si pikirat dari pembangunan nona teh jadi tokari haduam mai alai marupani songo panatapatta songo perdidata saya terhubas si tairo nanek kudok saya terhicahi talaho mapareahi yak kanauli na dengga di tonga-tonga ni huriai aro na tu patar patu pahita
Didok diturpukon iko sude ukap jaradade. Parjolo mangarajumi na nilehon na tude batadoi. Na mangaleot tude bata. Dungi tuhuriai. Dungi satu haminina. Tu saluhut akapak perhobas narong di tonga-tonga ni huria di tiki. Ikon rap do hita mangarajumi pabuan atalea ni tu debata. Pasangap pon keluar ni debata sian rohana tedik. Dohot sian nasa gogo. Kalau di bahasa Indonesia dikeluar dengan kerelaan hati. Jadi pasahato kita ni anamang dot tamu kenang ikut dengan kerelaan hati do. Dengan gogo sian nasa gogo do natar patu pahita. Jalai do prinsip ni huria. Sian nasa gogo mak. Jadi mulai dok kope 750 nakining huida di guare 750 ngaitor bentuk 750 boy kon nakin kurasa nakin hudete 750.000 pang nin narohat tarupanete. Alai asarong gua acuan ni si topotot tadi sidak kamangda. Mularong naso mampu unang digarar. Beidurah. Edang arong huria madok ikung kararon nai. Molo nasaud do tolak guguna nasai di lehon. Datung gabe patu paon naso si patu paon ni huria tu si molo so tolak be guguna. Jadi unang arong atong hita na madok. Arak pola do tau tu lau kuriera terbain nawin na. Molo so terbain na tupak guguna di lehon. Tangyang na dibahen. Beidurah. Ay molo prinsip ni huria sitap ni natar patu pasado. Jalan ngata ida huria pesongoni do tong. Huria ima huria na ikon bermisi dan berdiakonia. Suatu pola di bereng ditilik. Ilianot donuang iura bulanan na tu diakonia sa ilian namar sahit suatu pola. Iuria tong ngata ba ini. Unak pola bereng. Leamma. Sa liling adong di pasahama. Manang mulu marujung ngulu hiaro tarida kulaning ganu tiki ganu tahun naruh hatrak pola. So heape tarida mulu marujung ngulu taluk do rajumatai gabi ruas di huria na tercatat. Lehanot tarui. Nak pola gabi sai di hiri mimar hite sianak kapabahenan na. Alania ikut dengan kerelado. Ikut sian nasa guguro. Patu pota. Alayala huria na tertib beradministrasi do hita. Ko bahenot taro acuan niaka nanaeng si ulahonota. Ido babuana huria naung lam tang. Jalalam ojak di tongani nguluta. Alaniak kamang dot tamok kainang rela maita. Yas marohata sian nasa natolak gugutta tanang nangeti lau parsidohot manupahi ulaun di tonga-tonga ni huriai. Manang na panupahi dia pe. Parsidohot tita jalata gugu sian nasa gugutta dengan ketulusan dan kerelaan hati. Suatu pola tabereng alani halak tutu hama. Itu naidok neon. Perlakukanlah itu untuk Tuhan, bukan untuk manusia ini. Jadi memang gohitau mengalia sifata jumo jodope tu zolma, dohot alani zolma. Mulu mardalat tekeles di punguan, persautahon, punguan marga, manang punguan punapasugi pe, sektor tabereng do zolma. Sedia maribahan namoran, narwata to. Sedia. Molo geleng dibahan. Percuma do namorai buangin na dungi na pugus mabir mama bellu bisiani hape tolap saro hape namoraun gudang goro pangidu atusi ro proposal senan ro keluarga ro huria mersada hape tortusi do ita marujahan dak tutuhani idu rokon sehingga akanas nirajumi ni jolma parsidohot boy balga tusi mamarujah jolma tusi dak tu debata. Marang sebaliknya, hita peolo do learo hatta, molo dilehor jol mana tarajumi pugus, gudang dibaen. Sedia ibaen inatas ya donanan. Belga may puangan. Erang mabelui. Ye jabu na majoy paturin na natin, namse. Anak kon na majoy tor baju-baju na.
Namangaliat tutuhan itu halakan. Imana kau? Itu. Olo jujut kita songoni kan. Sehingga olo do mebiar jol mama belga hape terjauh do rohana. Alania ala sol alai unak songoni kita. Mololi ilian mak. Tu ise tu debata. Dungi tu huriai. Dungi tu akapar hubasna. Asa margogo huriai lau patu pao nak kanaringgan di tonga-tonga ni huria. Memang terjauh do songon nani do ni hatani debata yang menerima banyak hendak menaburkan banyak. Hidup tong. Nama jalo pasu-pasu gurang di lehon. Nama jalo pasu-pasu otik, bodo otik lehononna. Hobar tu guguna. Sian ias ni rohana, dot sian las ni rohana. Songoni do prinsip ni halak Kristen, lau patu pao nak kanadengga di tonga-tonga ni huriat dah KBP. Tu debata mata bain. Ale unak songoni na narihutai. Arong pinallo. Itadamu do pinallo bu, pinahanna. Jangan yang marana katong pinahanno. Romenatonin nama Tuhan, asima roham. Anggi tung dapot lo bisa 10 anak ni pinakon. Lau pasikolah dak danak do narikot di ngolusi ganuparin. Mululu bisa 10 Tuhan di hope. Di mana tong? Di tang yang non. Lu bisa 10. Tutu matong marana pinanon lu bisa 10. Itor dilihat Tuhan ini salusin 12. 12 bang narohana. Dingok matang yang non. Bagian ni Tuhan ini 2. 10 dia walanang uja jiononin narohana. Rupanya. Saya tulus mak molo lam bagurangon lam umarga ubal gaimana umarga gadison piga-piga rinai tanpa sadar rupani naso sengaja tanpa sadar edak ya sadar tahiyat nang mukis dak sengaja idung ngon terdikisa manang terpodomi saurolo do ipodomi hamudak ya marpinan hami heado olo do dipodomi dungat tong anak konna baru lahir. Terpurup salah ni kurang nga. Mate madua. Natero manuguti. Bah, hamang. Agana. Banga mate duon. Agali di singa piak. Pani. Tertaringok main aton. Tutang yang nai. Teratok madingot ibana. Weh Tuhan. Hatok mai di jaloho bagian mi. Itor yang nai aton. Ala kan ada 2 bagian di Tuhan ini deh maksudnya anak ini kan atau mai di jaloh bagian mina arong ko pedi memandok Tuhan atau nai dibuat tona di hoi inna rupanya api ala nama ate do terdirajumi doi apunan di Tuhan ini rupanya ala kira-kira mana tong molo 10 nama yau mau rusiani 2 hali-hali do bagi-bagi ngamal bainan narohani inatai rupanya amang dot tamak kainang anggohita ikon sian roharo ikon sian natolak gogoro ikon sian habulu sodo lau pasangapon kuarni Tuhani asa sumuruk kamu ninna tuhata di bagasan turpuk tahun atong rapta gogo mak nakining ngadi patujo lamat tapat jahitan molo hami memang tanggal 22 ngahu pangido hami itu pembangunan ngekuboy hami tinggal di sini di Jabu Huriah KBP Cimahi Jalan Luron jala tanggal 22 mak ngadiak kamu ina nama saya inahan naro pataruhona untuk sapi dah hamu memang alapa teh hamu memang alapa dita teh mabuas sanamu setu son mula maksud tu itu tong asa tong mga kita mesti isi teh tor mangudu do puring gede ya tuh ini mak ngaruk ya ketok pelihara yan narani nangir pani tanggal 22 ngeko boy niak kami di si dung yak karya rina nengro segera na may tahun molotung tabereng pen non ala patarman non na di sabula kirion
patar dang marcet, patar adong oti di sipatureon, unak pola dia rohata. Asal manangit-nangit, jala lambat launan non, boy lam ture pardalan ni huriat tamuse. Bayanon nama prioritas di pembangunan tay, dung jabu di padita resotan non, do tangga, jabu ni sitopan majon non muse, asaboy tinggal di son nang sitopan, lahop mapareahi. Nange maka mang tabahin siyan na sa gugutta, dohot siyan na tolapita. Olo do ratu tuarong songonon, ay makpadita nami. Janji makku so lunas dope. Gugu pembangunan so ugar dope. Ibaik kamu muse gugu tok tu pesta gotilon. Ninna rupani, unak pula ganggu rohat daisi. Unak pola dia rohatta desi. Molo tatangyak kon talehon gugutta jalana tabaen sitta ni natola pita. Datung pola sudah tanihi talau parsido marlas ni roha di tonga-tonga ni huriau. Rap dohita sudah ido labana. Ido gunana dang dos diliot debata sudah gogo tu hita. Dang dos diliot debata pasu-pasu tu hita. Arong bona sumurung asa sumurung pabainanna. Di tonga-tonga ni huriyai marite-hite habuluson dot hayason ni rohana. Arong naotik tarbahesa dak pola gabi neang rohat tamaradoponi. Alai naing sudehi tanian patu pahon sitta ni natolapita lao parsidohot membawa gereja HKBP menjadi berkat ala naung di pasu-pasu huriana HKBP. Iro misi ni HKBP di tonga-tonga ni Portibion, yaitu menjadi berkat karena HKBP sudah diberkati Tuhan di bagasan perdalanan ni ngoluna. Naing dohot nang inang satu tonga-tonga ni huria HKBP Cimahi Jalan Lurau. HKBP Jalan Lurah menjadi berkat karena sudah diberkati Tuhan, sehingga ia tidak hanya berdampak pada dirinya sendiri, tetapi juga berdampak kepada orang lain, kepada sekitar kita, dan kepada dunia. Ngabuhi tapatupai di bagasan ngulutta, hitama laho marsadani roha, lampa tulusoni di tonga-tonga ni ngulutta, tuaka ari nanengro. Arong musi saranay nanang hubasat sa sitonga di tonga-tonga ni huriat taon, parsidohot mamilihot diri ido iturpuko nate pilihok kamu maju mulu dirimu naninna sada hal nagabe evaluasi nang dihita haradeon ni ruas gabe calo situa di tongani huriat taon bahasa maul hita mamilihot dirita mamilihot tikita HP gurang dohita na tuk guguna laho patu pahoni. Ba hirim rohanami jala jowon ni huri jami taot donang hita saluhna. Di tonga-tonga niak kalingkungan nung ngatung hurang bilangan niak kana tahu pamilihod dirina di tonga-tonga ni huria HKBP khususna huriat HKBP Cimahi Jalan Luraon. Jadi unak pola menek rohamuna na sadarion Festival Kur ama sa distrik Jabarteng DIY. Jala holak kami dapat ditaresok na suarong di sinuai dan tidak pernah berkecil hati karena memang kojolo pasayot tadok kanarumikot tading donarikot binani narumikot irora datuk pola gabe menek rohat tarisi asabwa jotong tapahibu-hibu duk sayon haduan manang nasongod dia pi buru patu botta gurang akan naulina denggan disi. Kitu seksiama perak pola menek rohana disi. Alania ala memang nasopola dia dorupani mamikiri natusi songon namol dope. Gari mamikiri yang ngasongon namol apalagi mamikiri na tusan. Maju tapaheba dos marohat takamang dot tamok kainang sai sian ias ni roha las ni roha terjauh hita sude dohot memilih diri di tonga-tonga ni pakkubasion gabiak kacalon situa ngautik nuaing nanganong B20 sada halak nama hami tabbasada calo situa
parhobas itongan huriat tabadua padita na rohanami ngarikot dibahen akapajuon di tonga-tonga ni lingkungan laho maju mangelek akai sinatau radi rohana makobasi huriai marhite-hite pajuon nagabi situa di huriat tahun saya dipatulus Tuhan tamai amin martang yang meta mauliate madiho Tuhan alasido roham midahami di bagasan minggu nami sadarion pasu-pasu mahami pasu-pasu huriam lau patulus sunak kaulon nadinggan dohot ulaun las ni roha di tonga-tonga ni huriami pembangunan fisik do sudiak karagam ni pelayanan lumobi ma ulaun para sini rohaon asalam gabi pasu-pasu hami dung di pasu-pasu hami pasu-pasu ruas muna ulang tahun kelahiran sadarion do sa minggu panjang umur di nasida ulang tahun pernikahan lam berbahagia rumah tangga nasida pasu-pasu alai Tuhan kapabahenan ni ruas ni huriami parar may gabi pilihan na khusus di jolom bahenan ni keluarga El Parde di boru nenggolan dot nyonya situasi matupang boru tabunan wik onom saya parar mata pasu-pasu di nasida nang diaka pinopar nasida di johoro nang parsidohot manupahi uriamu putiar purba boru silitonga nang pe tongon di bagasan proses kemoterapi pemulihan nasida pengobatan tanggalonom borhak musim nasida tu rumah sakit Gilene Agles Penang Malaysia alai dohot do nasida le Tuhan manupahi uriami marite siani mangido tangiang nasida jala hutangnya kok kami nasida si maruham Tuhan sai pasu-pasu ma proses pengobatan nasida di luar nadao mangula maho marite siani jama pamatang nasida setanggal nasa parsahiton sia dagingna panupahi tangannya ka dokter medis ubat-ubatan nani dalanan nasida di bagasan huasom do hagu gomu dabok nasida malumon pasu-pasu alai Tuhan rison mauliate gultum do Viviriana Teresia songoni nang inanawi nyonya siaturi boru nai baho nasai marminggu sian bagasna lani hatuaon mauliate madiho di loko umur nagajang di nasida 20 tahun di tanggal 22 Agustus na salpu dot yanak kon nasida muara binsar siaturi 21 Agustus na salpu sai lehon habengeton ni roha di nasida le Tuhan manguduti ngoluna pasu-pasu alai Tuhan keluarga tambunan boru simatupang nang mabopo punasida terdidi do sudiak ka natoras na mabuan anak kon na makatidak kon na porsyaon pasu-pasu mali Tuhan nang nyonya si hombing boru si mangunsong songoni nang keluarga si barani boru si burian Bandung Barat keluarga butar-butar boru Panjaitan sian Cilacap sailam tabai las ni rohado gajang ni umur hai pasod di nasida pasu-pasu manang Naomi boru Pardede nanuang dirawat di ICU Rumah Sakit Baromeus Bandung alai Tuhan totopo manauli na dengan hopar tuasi ni roham do dengan di basam di nanami asima roham lehon mahamalumon ni parsahiton alai ala horna punahami jalan amanop pahami dohot nasa narong dihami alai Tuhan asima roham sai patiur rohado pikiran nasida setong dingot ali Tuhan laho pagongkop po dengin na doktor dinato patiurhon roha haporsyaon na ihoro mabotoi asa tung tiur jala bulus rohana jala tanggal nasa ihot ni portibion sian ngulu nasida asupasu nang nyonya sida bukki bor silalahi asalam malum nasida sinak kepersaitonna tupahi mahamion saluh na tatak maka naung matua lansia sai oding yaka namabalu jala tupah yakka yanak konnami alai Tuhan asa taruli nasida diakka dengan di basam dot asini roham oppo Mikael butar-butar borusi terus tabayak kalas ni roha di nasida alai Tuhan di bagasan salu tak kapangiduan dohot na ilim nasida homa pasottoni nang hami salu na mau liate madiho alai Tuhan patulus masalu na kana sekapan ni huriam di kantor pusat Piaraja Tarutung distrik Sapulalu Jabarteng Deyedo di resort Cimahi Jalan Luraon ala di hoti horo hami di bagasan hasadon ni roha maritehi ti Yesus si palua hami amin maredehi tahut papungu pilihan tujolo
debata manamine di banua kijang horo harro na salo silelo na dengkado na sa ulibasa na mauliutus. Pasat kami masen na nilehon mito kami pilihan nami tuho sa ijalo may gabi uap na ucus di jolom pasu-pasu majala ramoti asaw parahasya kami pilihan non pati bulok karajon mo dito nga tongan ni Huriamdo di Portibion buhay marohan nami marite tetordim asalamu tadahami gunang sileleon mito kami asalam girgir hay madok moliat itu ho marite ite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliyama namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuham sarariok kangulo siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ninongan namar dosa tuhami, unang hami tokyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin.